Kencur adalah jenis bumbu yang mempunyai multifungsi. Selain untuk bumbu, kencur juga berguna untuk jamu yang bisa menyehatkan badan. Zaman modern sekarang, kencur juga dikemas menjadi minuman segar yang sangat disenangi banyak orang. Kencur juga bisa untuk menambah nafsu makan. Banyak lagi manfaatnya, bisa sebagai bobok parem untuk orang kesleo, bengkak, dan masih banyak lagi manfaatnya. Penemuan baru yang sudah dicoba oleh Profesor Dr. ternyata kencur dapat menyembuhkan batuk kinghus atau batuk rejan. Yaitu batuk yang tak kunjung sembuh walaupun sudah diobati bermacam-macam obat. Sampai 100 hari. Inilah solusinya yang ampuh, yaitu ambil kencur 2 biji yang besar, dicuci bersih dan dikupas kulitnya. Sampai bersih. Saya itu diiris tipis-tipis dan dimakan dengan garam. Lakukan setiap hari sampai sembuh, kira-kira 2 atau 3 hari, insya Allah sembuh. Cara yang kedua adalah kencur dihaluskan dan diperas, dikasih garam secukupnya. Setelah itu disaring. Minum 2 kali sehari dengan air hangat, pagi dan sore. Selamat mencoba. Semoga lekas sembuh. Semoga bermanfaat video ini.